Kaunti Kisii niko bono yabwatukira mariogo yechibesa gwetane chimilioni 50 ochesa chinyagitari eriko konya abantu konyora obugwenia okwana nabariki hamangana chinga kichoko bwatoka mariogo ayo asenchera yabene gochasa chinyagitari chonsi ase sub county cha Kisii makwanyi bo gavana bwe county yo Mheshimiwa Elijah Obebo niko bona atebire serikali ya county ya Kisii nigebegete emeroberio yogo chiakoene kya afya ne chikweguri baga rieri tangani asebono haboririe bari bonsi bagutumika mariogo ayo kweneke bunango yatumeka bara sencherengia abego mawaziri bobo chano ye county yo niko bona asingerere buna amariogo ayo nigara chiko bakonya abamenye be county ya Kisii mulikito wikire forenge na robot yo senchere wikira buna enchira ya muyogo sire birango byobokoreri bwe sector y'obachenu asinyagitari che county ya Kisii gwetera samariogo bono nige serikali ya county ya Kisii yabwatukira mariogo yechibesa chetani chimilioni 50 uchasinyagitari chonsi che serikali ya county ya Kisii. Okubwatoka kwa mariogo ayo bene gochasinyagitari niko gwakorekana asinyagitari nene ya Kisii Teaching and Referral Hospital abo asomokonyi bo mugabana Elijah Obebo amono muwaziri w'obachenu Ronald Nyakweba baikerana eliko yabwatoka amariogo ayo aliatunele shirika lya KEMSA twatembe mune serikali kuhakikisha ngo mariogo ikale zikize kigwenderete mutukagwenderete tumenye tinga abantu baitumba ale kurwaligwa na kugwena na mariogo narataracha make aisa ni chimilioni sana ibere lakini ngochale kere stoku sena sasa mwenye serikali KEMSA bate batenga ngochale bwangu lakini amange narachire ilinda chikonya abantu baita sinyagitari chetu chonse kuna nate bana moja au 64 abantu baminto igo make sure ngale ka abantu tokora nyagitari barwaligwa bakobanya gukwana nabaralia chinga kiara okubwatoka kwa mariogo ayo nigo mokonyi bo mugabana Elijah Obebo asingerera buna niga mariogo ayo abwenerete ko bakonya bananchi ile kwenyorera obugwenia amariogo achira iga na mange asinyagitari chito imye yemo na 50 munanye ngonga kirenya gitari no enki abusure yachagete muisonde mariogo abona korte are kai igo elinda abantu betunya konyora mariogo bo kerwa kurwaligwa barwaligwa sobororo nanda sobwangu kyara bo muri kuganya amariogo achire gaiga ikaisa ine chimilioni 50 aina mariogo aikire gaiga tokorenya gitari tito ase equota kengese kikyomwaka equota y'umwaka we financial year mariogo aya tulinekene na konye abantu betese babeta ubwari bwabo beraisi na mariogo tago tukangata hiyo Ronald Nyakweba uyoro muwaziri w'obachenu meye county ya Kisii nigasingerere buna amariogo ayo nigabwenerete ko ikigwa asinyagitari elia konya barwire abu asate bire buna obotumeki ba mariogo ayo bobe tiboligo kigwanchirwa kobara company ne delivery note kere nyagitari ya gegede oda ya mariogo aye once kwa receive mariogo ayo esina rogo sene se delivery note then the number of drugs that you have received yuki oko nyagitari kwa je copy yamu na copy ya jaga na iga headquarters as HBTU headquarters amariogo akoba coordinated from n'abantu bono nigo basemi gutumika mariogo chinga kibarwareterioka elia bakonye abantu baminto mariogo tindagera mukuria mariogo kwanyo kulingana na prescription ya munyagitari bigo mariogo kunywa muna urwarite mariogo taiko bandagera tokuria bigo toyarende tonyumna tokote kuna banyagitari tonyale kugwena togende chigasite chigache bono ekera mariogo abwatukira gochasa nyagitari nigo yategera ase baria bakorwa obogwene kweneke buna oyatumeka bari buya na gwetanga korwa soko baoneria barwire ananake gimasinyagitari achire cha level 2 amona level 3 dinko reporter ya Ensoko TV korwa soba gatagati bo mochibo songo eritariane Wycliffe Orenge.